Mat kenañ. Kregiñ a ran gant ar pestisidoù hag war-lerc'h e komzimp deus ar PFAS m'ho peus c'hoant. Bon, n'on ket aze evit tagañ labourerien-douar, n'eo ket n'eo ket va micher. Ha goût a ran e diaes ar vuhez hep pestisidoù. Met memestra e c'hellomp ober gant hepte. Hiziv an deiz e kavomp roudoù pestisidoù e tost 100% deus deus an analizoù a zo bet graet war ar stêrioù e pep lec'h. E pep lec'h e analoc'h pestisidoù. Embannet eo bet ar sizhun-mañ ur gartenn lec'h ma c'helloc'h menegiñ ar c'humun lec'h m'emaoc'h o vevañ ha gwelet peseurt aer a analoc'h. Hag e weler peseurt pestisidoù e teu barzh o c'horf. Da lâret eo ur gudenn n'eo ket nemet kichen ar parkeier, n'eo ket tro-dro an atañchoù, eo e pep lec'h. War ar stêrioù memes tra, peogwir e kouezh an erc'h war an dour, tro-dro da driwec'h ha 80% deus ar poañchoù muzuliañ a ziskouez un nebeutañ ur molekulenn a bestisid. Hag bon, unan, tremen a rafe, met ne vez ket meuzien nemet unan. Hag ar pezh a c'heller kaout aon eo an efed anvet cocktail. Hiziv e c'hellomp petra ra ur molekulenn glifosat war an dud pe war ar chatal. Met ne ouezer ket petra ra ar glifosat, muioc'h prosulfokard, muioc'h ha setu war war ar yec'hed, met ivez war an endro. Hag eo diaes-kenañ muzuliañ an holl evezhioù a c'hellfe kaout ar pestisidoù holl asambles peogwir ez eus kement hag e vez traoù nevez ben bep bloaz e teu er-maez produioù nevez eo diaes-kenañ sevel analizoù war an dra-se. Mesklajoù kwa, a-benn ar fin a zo diaes da studiañ. Hag-eñ e anavezoc'h herbisidoù c'hwi? Anvioù herbisidoù? Ar glifo, ouais. Roundup, atrazine. Atrazine gwechall. Il y a plus Ba, Jomara, roudoù deus an atrazine a zo bet difennet 20 vloaz zo. Jomara, roudoù deus an atrazine un tammig e pep lec'h e Breizh war an dour. Jomara, bev e-pad kalz amzer. Ne ouezomp ket peur e vo tennet an atrazine deus, deus an dour ha deus an douar ivez quoi. Bon, en esa e vefe difenn an holl pestisidoù e mod-se e vefemp, e vefemp tranquille. Neuze glyphosate ho peus meneget, metolaklor ivez, hag an S-metolaklor, al lesametolaklor. Hag zo implijet war ar maiz, pe c'hoazh ar prosulfokarb. Hag an dalc'h hiziv an deiz a zo digreskiñ evel-just implij ar pestisidoù evit gwellaat kalite an dourioù ha gwareziñ gwareziñ an endro. Aze e weloc'h war war ar chema amañ Ez eo bet war digresk war zigresk gwerzh pestisidoù goude 2018 hag eo eo betek 2020. Met abaoe, 'm eus ket kavet ar chema nevez, met abaoe eo aet war gresk en-dro. Voilà. Ha pa vez klasket difenn ur produ, eh ben gwelet ho peus un pezh zo tremenet war ar betrav, eh ben ez eus ul lobby kreñv-kenañ evit eh ben klask vefe e chomfe. Ar PFAS neuze. Petra eo ar PFAS?